Jampuijala Play Center, borok C division thwngnani bagwi tiyar wnglaijak. Kana borokni match tongpho, Agartala o. Umakanta mato thwngwi nai. Phaidi khe chwng oroni coach rok bai captain rok bai chwng kok salai nai hino. Kanani match ni preparation bahai, boptwi plan, game plan rok chwng sai malai hino. Phaidi khe chwng puila coach bai chwng kiya kok salai garani. Sabo coach yak tisadi. Acha. Acha, norok ni to khana norok khela tongo no. Hakhe nong khela ni game plan rok bahai khe sagardi. Belai khe hambai chini media no. Chwng chini game planning to belai preparation kaham khaijak. Tei coach puila mamani ang puila no sir no belai, ani sir no belai hambai yapharnai belai belai. Tei ano sohojogita khaina bagwi ani sir no belai tei ang hambai yapharo. Game hinkhe chini taklai belai group o belai team joto kaham. Chwng kha khao taklai chwng kaham no performance khainai. Sab bai khana, sab bai match? Khana tongo chini opponent khe Sobur Songho. Borok bo haino belai taklai team kaham no. Chwng kaham no chwng teibo chwng chini team kaham khainai hinwi chwng asa. Acha, tabuk da puila norok oro C division thwng naimani na agi bo thwngjak? Tabuk bai khe 4 bosor no sir. 4 bosor. Chwng jeta 4 bosor wngkha. Chwng jeta 3 bosor thwngmani performance belai kaham no khaikha. Kintu kisu karon ni bagwi chwng champion wng khaimaya wng tongkha. Mane B division habmani wng tongkha na. Nini bumung khe? Ani mung khe Suranjit Debbarma. Hwnkhe nwng taklai no puila leadership. Mane coach khai wngkha da? Taklai khe duibar wngkha. Coach? Coach. Sir ni ashirbad bai no. Acha. Belai hambai. Captain sabo yak tisadi. Acha de. Nini no captain. Acha. Da sagardi khanani khela bahai? Khanani khela to chwng paini asai tongo. Painai? Paini asai tongo. Acha, nini mung khe? Ani mung Kwtal Jamatia. Kwtal? Jamatia. Jamatia. Acha, khana nwng nini game plan bahai khainai? Mane bo bahai size khe nwng mwthangnai? Game planning to khaijak nwng. 4-2 gomo 4-3 ba thwngmano. 4-2, 4-2-4. 4-2-4 omo. Again. Coach tongo, chwng tong salai omo khainai. Nini sabse, nini team ni bisingo sabse dependable player sabo? Sakhe ba tongo. Senior, chini senior rok tongbai, dakor mo tongwi kha, kha tongbai. Acha. Kai korno songno bisi kha katana. Acha. Kai nwng wife sik thangka? C division no? Thwngma to thwngkha, abo Jompui ni twi thwngma tai taklai bai 2 bosor thwngnai. Taklai bai 2 bosor na. Kami khe borok sani ni? Kami Killa. Killa o. Acha. Hake chini korno mani sabo yak chala. Acha, acha. Bhai korno nini captain to nono pura bhorsa khaio. Khana nini khela bahai khe phunuknai sagadi. Kha kama da kaham thwngnai kha kaham thwngwi pai phainai. Kaham thwngnai na? Nwng khe biyang thwng, defense thwng na wings thwng na striker? Midfield. Midfield o. Striker khe sabo chongjak to? Sukudoyal. Sukudoyal. Acha. Bahai khaga nwng le? Kaham no, tini to onek kaham jotono. Khana paina bagwi chwng onek chesta khai tongo. Chwng paina khe khwnanai. Acha, norok khe oro camp khai da tong? Bo jaga tonglai norok? Play center. Play center na? Norok, acha, norok to C division thwngna to kaham kok aibi thwngjak hwnkhe. Taklai khe bwswk rok sal romwi rok norok practice khai tong? Chwng to sara bosor no oro mas chwng to practice khaio. Oro hai practice khlai tonglai ta na? Aija nwng C division o waisuk thwngkha? Taklai bai 4 bosor. 4 bosor. Acha. Hingke tabuk chwng chini senior coach, chini borok mwnang Subudh bai chwng khe salaino. Aija sir, nwng to chini Suranjit no daityo rwkha match ni coach hisabe. Bwswk jora tei khaka bo hai performance khaino. Puilano nono paibaisa hambai janogo. Ani diro bisas bobo ek somoyo sara India ni gold medalist khoroksa, nirbhorjoggo player, plus chwng Jompuijola jokhon sitso sthano jokhon chwng saphullo mano, jemon dhorun chini ONGC Cup, chini Poddojong, amo hai boro boro khelao bini yathekni jadu onek boro boro team no obak charwi mechenwi chwng Jompuijola siropa orjon khaikha. Aboni bagwi bini match ni experience jotesto tongo. Subodh Debbarma to sara jibon tongthang manglak. Aboni bagwi oste oste khe sudu boya teibo ani yakni chwrairokno ang amo hai khe agami bobisotni bagwi agok jang thana bagwi borokno ang tabuk sikha rwi tongo. Daityo yapharwi tongo ta twrwk twrwk. Daityo aste aste yapharwi tongo. Haiphano ungkulugo tongwi nai manager hisabwi ang bo ma to hapnai ebong chwng kwnwino buja pora plus captain player no twi nai chwng taklai bosorni khelano dorshok rokno Jompuijolani khela onek kaham naina nango. A jinisno kuchuk rwna hwnwi ani coach ebong player ni thani ani bisas tongo ebong borok kaham thwngnai hwnwi ang asa khaio.